nungjanai tei kaham bialni bai haini hai kasona nangpikha lahar Amarpur Udaipur lai soma lahar Maharani o 29 April salmari sa salni phungdi poro kasolaikha Maharani Somuni lahar Saimanjakha o kutungma jorao salkisa romoi tui bidi khemanya ngai tongo nongjangnai tui mayung tisano khoboi kami kaibrei bebagei tui bidi kherojak ngai tongo pam saroknai rok bai aboni bagei kha dumung phonogei lahar kasolaikha 29 April salmari cha salni phungdi bor jorao Udaipur bai Amarpur lai somani Maharani o borokni silsamung phungorokhe sariboraya phungoroya salowaisase abobo bidi ingya aboni bagei baithakni yakanawi borok khaini hai lahar kasona nangkha hanei koktma kutungma jorao lahar kasojakma bai thanglai so tongkosong derajak nukjakha Paithago tangphangrokni gosemung bai haini hai phokjakpikha lama kasamungno Bureau Report I News